Discipulus autem erat notum.
Exhibit ergo discipulus alius qui erat nobus pontifici, et dixit ostiarium et introduxit Petrum. Dicit ergo Petru ancilla ostiaria, nunc quidene tu ex discipulis ex hominis Stavant autem serni et ministri ad crudas, quia frigus era, et cale faciebat se. Erat autem cum meis et Petrus stans, et cale facies se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis sui, et de doctrina eius. Respondit Iesus. Ego palam locutus sunt, ego semper docui in synagoga et in templo, quo omne judei conveniunt, et in occulto locutus quid me interrogas? Interroga eus qui audierunt, quid locutus ipsis, ecce iscitunt, quae dixere meum. Ec autem cum dixistet, unus assistes ministrorum, dedit alabam Iesu. Si respondes pontifici, respondit Iesus. Si male locutus sunt, testimonium perimet malum. Si autem et misit eum andar ligatum ad Caiphan pontificem. Erat autem Simon Petrus stans, et cale facies se. Dixerunt ergo eum. Negavit ille et dixit, non est. Dicit eius et servis pontificis, connatus eius cuius absidit Petrus auricula. Non nego te pidi, nor et orcum illum. Iter ubergo negavit Petrus, et statim gallus cantabit. Aducunt ergo Iesum a Caipha in praetorium. Erat autem manu, et ipsi non introierunt in praetorium, non contaminarent, sed manu carent pasca. Exhibit ergo Pilatus ad Deos foras, et dixi. Quam accusationem apretis, ad ebrisos omierem. Responderunt et dixerunt eius.
fixerunt ergo ei Iudei. Ut servo Iesu in plenedur quem dixit, significans quam mortes et moriturus. Introibit ergo iterum in praetorium Pilatum, et vocavit Iesum et dixit ei. Respondit Iesus. Ad emetim jocticis, analidis erunt tibi debe. Respondit Pilatus. Nunqui debo Iudeos sunt, gestu tradiderunt mihi, qui venciisti. Respondit Iesus. Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo es et regnum meum, ministri mei, utique decertare tradere Iudeis. Nunc autem regnum meum non est. Dixit idaque Pilatus, erga res est. Respondit Iesus. Tu dicis, quia rex sumeum. Ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, ut testimonium peribeam veni. Omnis qui est ex veritate, audit vocem mea. Dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos, et dicit ei. Tengo nulla imperio in eo causa, est autem consuetu do vobis, ut unum divitam vobis in pasca, vultis ego divitam vobis, regem Iudeorum. Clamaverunt ergo rufus omnes, dicent, erat autem Barabbas latrum. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum et flagellavit. Et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capitibus, et veste purpurea circumdederunt eum. Et veni evant ad Deum, et dicebat. Ave,
exhibit ergo iterum Pilatus foras, et decides. Egencea vulgo vobis eum formos, quod cognos catis quiam nullam imperio ideo castum. Exhibit ergo Iesus portans coronam spirium, et purpureum vestimentum, et dicit eis, ecce homo, cum ergo vidis in teum pontifices et ministri, clamavam dicentes, Digit eis Pilatus.
Responderunt pontifici. Consumanetur scriptura
Vas ergo erat positum, aceto plenum. Illi autem spongiam plenam aceto is hocos circumponentes, autulerum toriens. Cum ergo accepisse Iesus acetum, et inclinato capite tradit spiritu. Judei ergo uniam parasceverat, ut non revanerent in cruce corpora sabbatu, erat enim magnus dies ille sabbati, rogaverunt Pilatu, frangerentur eum crura et tolerentur. Venerunt ergo mirites, et primi quine fregerunt crura, et alterius qui crucifixus est cum eum. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum jam mortum, non fregerunt eius crura, sed unus militum lance alatus eius aperuit, et continuum exhibit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium peribuit, et verum est testimonium eius. Et ille sit quia veram dicit, ut ed vos credatis. Facta sunt enim hic, ut scriptura impleretur, os non volminuet is exeunt. Et iterum alia scriptura dicit, videbunt in quem transefisi.
extractatus anti Augustini episcopi superem salmus. Ac cessit homo al cor altum, id est in cor secretum, objicies aspectibus humanis hominem, servans intus Deum, celans formantei in qua equalis este patri, et offerens formans repi, qua minores pante. Thank you.
Sanctum ne deseris lucem consilii pietatis, et in profunda versotie demergeris, ut hac dincas. Dicite quia vobis dormientibus venerum discipuli eius, et astulerum teum. Dormientes testes ad imbes, vere tu ipse obdormisti, quis scrutando taliam te fencisti. Servientum Deo viventi.
sanentum est. Mors neces est in mercedat testatoris. Testamentum enim in mortuis confirmatum est. Alio qui non dum valet dum vivit qui testatus est. Unde nec primum quider sine sanguine dedicatum est. Oh,
secondo